Улаан-Үдэ хотын һунгамалнуудай зүблэлэй дэргэдэхи залуушуулай таһаг Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэлэй орон зайда монгол бэшэгэй ба уран бэшэлгын мастер-класс эмхидхэбэ. Мүнөөдэр Буряад үнэнэй байшан соо, Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэлэй таһалга соо Арадуудай нэгэдэлэй жэлдэ зорюулагдаһан хэмжээ ябуулга үнгэржэ байна, үнгэргэхэеэ байнабди. Уран һайханай бэшэгээр, каллиграфи гэнэбди. Тиигээд эндэмнай дээдэ һургуулинуудай оюутад, залуушуулай зүблэлэй гэшүүд, тиигээд Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой, Улаан-Үдэ хотын һунгамалнуудай зүблэлэй гэшүүд суглараад байна. Тиигээд харуулхабди, юун гээшэб, хайшан гэжэ уран һайханаар бэшэхэ болоноб гээшэбибди гэжэ. Үндэһэн бэшэг һүүлэй үедэ хүгжэжэ байнхай. Уран зураашад эртэ урдын урлалда хандажа, гоё зурагуудые, бэшэгүүдые бүтээнэ. Монгол бэшэгэй онсо шэнжэ, гоё һайханиие сахин, шэнэ бодолнуудые оруулна. Мүнөө залуушуул ехэ һонирходог боложо байна. Юундэб гэхэдэ, Монгол гүрэмнай үндэһэн бэшэгтэй оронхой. Тиигээд нүгөө талаһаа мүнөө манай Буряад Уласта олон реклама, энэ тэрэ юумэд боложо байна. Тэрэ монгол бэшэгээр манай Улаан-Үдын гудамжаар энэ тэрэ һайхан юумэнүүдые хэдэг болоо монгол бэшэгээр. Тиигээд мүнөө залуушуул ехэ һонирхожо байна. Тиигээд нүгөө талаһаа уран бэшэлгэ ехэ, ну, каллиграфи гээшэ, тэрэ биир бэхээр бэшэгдэһэн уран бэшэлгэ ехэ нюдэ һонирходог байна. Тиигээд залуушуул гээд лэ тэрэниие ехэ, залуушуулда ехэ тоологдожо байна. Уригдаһан айлшадай дунда хотын дээдэ һургуулинуудай оюутадшье байгаа. Монгол бичгээ бас хөгжүүлж, монгол хүн, монгол хүмүүс хуучин монгол бичиг, уйгаржин монгол бичгээ бас хөгжүүлэх үүднээс, тэгээд бид нар бас ингээд гадаад найзуудтайгаа ирээд сурж байгаадаа бас таатай байна. Бид нар болохоор Монгол улсдаа 6 дугаар ангиасаа эхлээд 12 дугаар ангиа төгссөн төгслөө монгол бичгээ суралцдаг байгаа. Хабаадагшад буряад, монгол бэшэгэй түүхэтэй танилсажа, олон шэнэ юумэ мэдэжэ, зохёохы ажалһаа зориг түрэн, өөрын гараар бүтээһэн шухаг ажалнуудаа абажа, баяртайнууд бусаа. Александр Цыренов, Нима Раднаев, Буряад ТВ.